Vhathu ndi lumelise makhadzi wa vhana i tsitsi. Tsitsi ya rotetani khaladzi. Ndi hone ndi hone G voice. Ndi hone khaladzi yanga u vuwa tere. Ndo vuwa ndo vuwa nga maanḓa no vuwa hani we. Zwavhuḓi ri khou kha ṅwaha muswa. A huna na nga iṅwe nḓila huna na nga iṅwe nḓila ro ḓilugisela tshoṱhe ro takala nga maanḓa ri khou ya kha ṅwaha muswa. Ndi tea u vhalesa nga maanḓa na bugu dza tsitsi dzi tonga ri dzi nga dzi nga ita uri ndi thome ṅwaha uyu no khou ḓa zwavhuḓi. Ee na ni thome nga mbuno dza tsitsi. Ndi ḓo thoma nga mbuno dza Ah, ri khou livhuwa nga maanḓa khaladzi yanga ṱhamusi mulaedza une a nga tou sia eh, na lushaka ro lavhelesa vho hono ṅwaha une ra khou gomedza zwe zwino sikale a nga vha vhudza uri mini tsitsi Ndi ri zwoṱhe zwa murahu kha zwi sale murahu, a ri sedze zwa phanḓa. Zwa murahu kha ri zwi hangwe, ri sedze zwa phanḓa. Zwe zwa ri balela u zwi khwinisa kha uno ṅwaha, kha ri ye ro khwinisa ṅwaha u ḓaho. A hu no ima. Vha songo tamba u tshiṱokofela u ṅwaha, a ri tambe ṅwaha u ḓaho. Khezwo. Zwa zwino nḓila ndi nthihi fhedzi, ndi u livha kha tshigwada tsha nḓevhe tsini, a huna zwiṅwe. Um,